inani hlalani phansi ke sana, hlalani phansi. Yewethu anibonile uba ugeneral lo wethu Mkhwanazi ungenile eqongeni ke namhlanje, ungenile eqongeni, nyani wazintroducer, gama lakhe laphelela, what wafunga wabe esithi ndim lo nge-6 zikaJulayi bendize apha ndizo-adressa i-country yonke, ndenze i-press ntoni lanto press conference. Uthi ndim lowo, uthi la press conference bendiyenziswa kuxakwa. Eva kuyabuza uxakwe yintoni? Uthi ndixakwa yinto yoba ndiqeshiwe kuthiwa mandenze umsebenzi wobupolisa, kuthiwa mandilwe ubundlobongela kule country, yava, kuthiwa mandilwe corruption, kuthiwa mandilwe all these things. But yeyi kukho imiqobo emi phambi kwendlela yam, and le miqobo iza ngepolitiki, le miqobo iza yeni nani, uthi le miqobo iza ngebusinessman, iza ngepolitiki, uthi therefore inayo ne-corruption. So uthe ngoba exakiwe waqonda uba inintsi le nto, and ke ngoku mna mntu ubhatalwayo, mna mntu wafunga wathi ndizayiprotektha le country, ndiyabona ngokuba andizulunga because kukho apha ndingababizi ngamakhaba, kukho aba basendaweni ezinkulu abayimiqobo endleleni yam nempumelelo yam ebupoliseni. So uyabuzwa ke ngoku general, kuthiwa okay siyayiva le nto uyithethayo, wabe esithi naye nantsi ke ne-document, wabe nomqulu. Xa uya kwezaa nto guys ke funeka uye nomqulu, wabe nomqulu wakhe awubeke phaa, wabe esithi nanku umqulu wam. Kuyabuzwa ke ngoku lo mqulu ukhompayile wedwana, because umkhulu lo mqulu ukhompayile wedwana lo mqulu wena general, okanye ithi nje lo mqulu. Uthi general hayi umqulu lo nibonayo apha ukhompayilwe ngabantu abaninzi ukufa from different units. Uthi ayindimndedwa, uthi banintsi abantu abaxakwe njengam abasebenza esipoliseni, abaxakwe njengam abangayaziyo uba mababheke ngaphi. So sadibana ke ngoku, sadibanisa iintloko, saba nee-meeting bucala, saqomba no kuyafana, even if singahamba siyoyiripota kwipolitiki ke, inoba ke ipolitiki ngaba baphetheyo, kuthiwa noba bangayiripota kwaba baphetheyo, aba baphetheyo ayikho into abazawuyenza because nabo bayabandakanyeka kuyo yonke le nto. So uthi ke ngoku ugeneral, bathi ke ngoku as iqumrhu badibana bathi no, inye into ezasinceda apha, kuba aba masibatyile apha ebantwini basa-South Africa, aba masibapayise apha ebantwini basa-South Africa. Babiza i-press conference ke basixelele razighaxa babesixelela sona. Uthi qale apho ke into, so uthi akayedwanga, unequmrhu elikhulu kufa emva kwakhe elisapota yonke le nto ayenzayo. But yena udisayidile wathi izawuba bubuso bam obuphambili. Yeni nani ndithi protectani uGeneral Mkhwanazi with everything that you have. Andiyazi bunyani bala mqulu, sezawuprova ndithi bayinyani na okanye yonyani. And remember guys, some things can be true, but if there's no evidence then ayikho. But for you ba uzibeke abantu bacomplain izoba nguwo othi okay guys ndiyaniva niyacomplaina singenza ntoni, kodwa hayi singathi sithi but kuzawuya bani. Yabona ezaa nto zoba guys sonke sisengxakini apha and sonke siyayibona le nto, but kuzawuya bani. Phakamisa isandla wathi ayi General Nhlanhla Mkhwanazi, I will go. What I will go izaba yeyam intloko ezaba phaa ku-chopping block, but I will go. Sikuloo nto ke bantase, so kuzawufuneka siyilandele ke loo nto. Nithini nina? Mna ndifuna uyilandela le nto siyive uba ithini, because inintsi into ezawuthetheka ngoGeneral Mkhwanazi, because obviously nguye olida yonke le nto. So inintsi into ezawuthetheka, but ke guys mna ndithi masilandeleni sibone uba izawuphelela phi. Silandeleni yonke le commission, imadlanga commission, yes,
silandele yonke siyibone bizaphelela lapha nina silandele apha okanye siyeke mhlawumbe izanibhora yeah